Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar, vaqıt tez keçe. Her afta bizler kene cuma kelgenini añlaymız. Bir afta öyle tez keçe ki, oña köre aylar, yıllar keçe, ömür keçe. Kene, meselâ, üç aylarnıñ kelişini bizler köremiz, yaqlaştı. Allah qısmet etse, sekizinci mart künü, yedini sekizge bağlağan kün, qısmet olsa, Recep ayı, Recep ayınıñ biri ola. Yani bizler mubarek bir vaqıtnıñ içine kirmektemiz kene de. Recep ayından soñ Şaban ve Ramazan ayı kelecektir sıra-sıra, inşallah, ardı-artından. Elbette, hayatımız devam ete ve bu hayatımızın içinde belli künler belgilengen, bayram künleri, işte, mubarek künler ve geceler, bizim içün emiyet taşığan künler ve geceler bardır. İşte, Recep ayı ta cail araplarnıñ devrinden böyle bir qıymeti var olğan bir ay sayıla. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, İnne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara Ve buyura ki, Allahu Teala, Minha erbaatun hurum. Allah qatında, şübesiz ki, Allah qatında aylarnıñ sayısı on ekidir. Bularnıñ dördü haram aylardır. Dört ay vardır ki, olar haram aydır. Haram başqa manasınen yasaq demektir. Haram bir şeyler yasaqlanğan şiy demek manasına kele. Yani Allah tarafından ve zamanında zamanında işte araplar bilemiz bir-birinen talaşıp yüre ediler. Qabile qabile bir-birinen işte esaplaşma içerisinde ediler. Qabile kültü bar edi, kult. Elbet olar qan töke ediler. Bir-biriniñ canına qıya ediler, cenkleşe ediler. Elbette, caillikniñ ortağa çıqarğan bir neticesidir işte. İnsanlarnıñ bir-birinen oğraşması, insanlarnıñ bir-birini öldürmesi ve saire şeyler caillikniñ bir eseridir, bir köstergicidir. Onıñ içün zamanında İslâm kelmezden ögde böyle araplar böyle bir-birinen esaplar içerisinde ediler. Amma Dört ay kelgeninen, Recep ayı kelgeninen toqtata ediler. Bütün qavğa-şamatalar, bütün, işte, narazılıqlar, ne varsa toqtay edi. O, er ne qadar cail olsalar olsunlar, öz qızını topraqqa tiri-tiri kömecek qadar cail bir toplum, vaqtı kelgende toqtay ediler bazı şeylerniñ ögünde. Demek, cenkleşmege olmay, birisinen oğraşma olmay. Yani toqtata ediler. Ve bilemiz ki, tarihte Peyğamber Efendimiz Abdullah bin Cahş degen bir adamnı onıñ komutanlığında bir gruppa yollay razvedkağa, müşriklerden razvedka almaq içün. Elbette, bir kervanğa barıp rast keleler, müşriklerniñ kervanına, ve musulmanlar Recep ayı bitti dep tüşüneler, amma o Recep ayınıñ soñki künü edi. Yani, çekişmeniñ, yani bir-birinen talaşmaqnıñ yasaq olğan Recep ayınıñ soñki künü edi. Olar da bir qaç tanesini öldürdiler, yani müşriklerniñ musulmanlarğa yaşatqan o sıqıntılarını hatırlap, o problemalarını hatırlap, olarğa saldırdılar. Esapta tekarançıq adaştılar. Ve. musulmanlarğa qarşı antipropaganda yapmaq içün, elbette ki, Mekkedeki müşrikler bunı bir fırsat olıp, bir fırsat olıp, musulmanlarğa qarşı Muhammed işte yasaq olğan aylarnı elâl qıldı dep, antipropaganda yapmağa başladılar. Allahu Teala soñundan ayet-i kerime yollay, işte fitne-fesat çıqarmaq ne qadar büyük günah olğanını Peyğamberimizge bildire ve insanlarnı Kâbeden, Mekkeden, işte ibadetinden alıp qoymanıñ ne qadar daha büyük bir günah olğanı aqqında bir ayet endire. Bu bir tarihçedir. Bu, bunıñ Recep ayında olğan şeyler ve Recep ayınen bağlı bazı malümatlardır. Recep demek er angi bir şeyden qorqmaq, bir şeyden saqınmaq demektir. İşte, köremiz ki, mana olaraq o ayda bir saqına ediler. Böyle bir cenkleşmege cüret etmey ediler. Bir-birinen qavğalaşmağa cüret etmey ediler, saqınca bar edi. Toqtay ediler. İşte, Recep sözüniñ manası da bu, aslında. Recep ayınıñ birinci cuma aqşamını cuma kününe bağlağan gece, işte, Reğaib gecesidir. Reğaib gecesi. Reğaib gecesi, qısmet olsa, ögümizdeki aftada, işte Recep ayınıñ kelişinen beraber olacaqtır. Bu Recep ayınıñ içinde bir mubarek gece daa bardır. Bu da Mirac qandili. Peyğamberimizniñ, bilemiz, Mekkeden Mescid-i Aqsağa, Palestinada yerleşken Mescid-il Aqsa camisine bir yıldırım kibik böyle keçip Mekkeden, Allah'ın elbette ki bir lutfunen, soñundan köklerge yükselmesidir. Mirac qandili, yani Peyğamberimizniñ köklerge çıquvıdır. Elbette, bular, bu da Recep ayınıñ içinde olğanı içün, bu Recep ayınıñ qıymetini daa da arttıra. Reğaib qandili bar, bir de Mirac qandili bar, yani bu mubarek geceler Allahu Teala Bu yolculıqnı, Peyğamberimizniñ o Mirac gecesinde yapqan yolculıqnı Quran-ı Kerimde añlata. Yani, işte, Mekkeden Mescid-il Aqsağa bizler naql ettik Peyğamberni ve mescidni etrafını mubarek qıldıq, dey Allah. Yani, o da bir bizim içün bir muqaddes bir yerdir. Bizim musulmanlar içün Muqaddes bir topraqtır, muqaddes bir mescittir, camidir yani. Bütün bular Recep ayında, Recep ayında kerçekleşe. Recep ayında Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerniñ añlatqanına köre oraza tutqandır. Oraza tutqandır ve sahabiler şöyle aytalar, Biz Peyğamberimizge baqqanımızda, o qadar çoq oraza tuta edi ki, bizler, Peyğamberimiz iç orazasını taşlamaycaq, yani hiç iftar etmeycek, yani orazağa ara vermeycek dep tüşüne edik. Ve öyle vaqıtlar bar edi ki, dey, Peyğamberimiz o qadar raat edi ki, oraza tutmay edi. Uzun süre orazasını tutmay edi. Biz de tüşüne edik, Peyğamberimiz hiç oraza tutmaycaq endi. Yani, elbette, Peyğamberimiz zaman-zaman ibadetlerge bir daha da çoq bir emiyet verip, onı bir-bir üstünde yapqandır. Ve işte Hazreti Ayşe anamızdan ruhset alıp, Gece saatinde namazğa ayırılğandır, namaz içün apayından ruhset alıp namaz yapqandır. O qadar. Bazı vaqıtlarda işte raat olıp, raatlanıp, ibadetinden birazçıq daa böyle ibadetinde raat edi. Bu neni köstere? Birinciden, her şeyniñ bir orta yolu olğanını köstere. Yani, bütünley ibadetke böyle qapalıp, dünyanı bir yerge taşlamaq olmay. Elbette, ibadetimizi yapamız. Onıñ daha da nafile namazlar, nafile orazalar, böyle çoqlaştıra bilirmiz bizler kün devamında. Zikirlerimiz, bütünley amma ibadetke qapalıp, dünyalıqnı bir çetke taşlamaq da olmay. Peyğamberimiz böyle areketlernen köstere, her şeyniñ bir orta yolu olğanını köstere bizge. Belli bir vaqıtlar oraza çoq tuta, belli bir vaqıtlarda hiç tutmay, meselâ. Amma bilemiz ki, işte Peyğamberimizniñ bazarertesi ve cumaaqşamı künlerinde oraza tutma sünnetimiz bar. Tutsaq, inşallah, Peyğamberimizniñ sünnetine nail olurmız, sevaplı bir orazadır, inşallah. Yani, dört ay haram ayı. Haram dep sayılğan birincisi Zil-Hicce, Zil-Qade, Recep ve Muharrem. Recep, Muharrem, Zül-Qade, Zil-Hicce. Dört. Meselâ, haram olğan aylarnıñ birisi adı Muharrem. Onıñ adı üstünde yazılı o aynıñ, Muharrem, Muharram, yani haram aydır. Bu, bizim musulmanlarnıñ taqviminde bir yılnıñ başlanuvını köstere. Bizim yılımız qameriy, lunnıy kalendarğa köre Muharrem ayından başlar. Milâdiy taqviminde yanvardan başlar yıl, qameriy taqvimine köre muharrem ayından başlar. Onıñ içün bularnı bizler bilmek kerekmiz ve bulardan faydalanmaq kerekmiz. Allahu Teala öz lutfunı bizge bere. O qadar lutuf köstere ki, bizge nisbeten, vergen nimetleri, vergen imkânlar, her şeynen beraber. Amma bu künlerde, bu gecelerde bizden ayrı bir şey istey. Yani, Peyğamberimizniñ hadis-i şerifinde de keçkeni kibi, Tenezzelallahu tebareke ve teala iles-semâid-dünya, Allahu Teala geceniñ üçünci qısmında dünya köklerine ener, dey. Elbette, bu Allah içün böyle bir maddiy bir şey tüşünip olamaymız. Yani Allahnıñ rahmeti ene demektir. Allahnıñ bir lutfu, er daim bizim lutfu üzerimizdedir. Meselâ, sabah namazına turğanıñ vaqıt tañ ağarmazdan ögne. Yani o Allahnıñ lutfunı alasıñ sen. Allahnıñ o bereketini alasıñ. Hatta öyle rusça bir ata sözü bar, Kto rano vstayot, tomu Bog dayot deyler. Ne içün degenler? Çünki bundan sebeptir. Aqiqaten Allahu Teala bizim bereketlerimizi arttıra. Bu, bu Allahu Tealanıñ dünya köklerine enmesidir. Er kün bu böyle ola. Meselâ, Qadır suresinde bizler oquymız, Hattâ matla'il fecr, Hattâ matla'il fecr, Qadır gecesini bizler añlatqanımızda, şu soñ qısmını tiydirip alayım, Küneş doğuncaya qadar Melekler enerler Allahnıñ izninen, işte o gece, Qadir gecesinde, dep añlatamız bizler. Ne zamana qadar bu bereket, bu bollıq devam ete? Hatta matla'il fecr. Tañ ağarıncaya qadar. İşte o zaman o bereket böyle azala deyik. Yani o gece vaqtında işte bizim içün bek bereketlidir. Hususan bu mübarek gecelerde, bu mübarek gecelerde bizler aslında kele yatqan o başqa aylarğa, Şaban ayına ve Ramazan ayına bir azırlıqtır. Şimdiden Ramazan orazasını, orazasına bir azırlıq maiyetindedir. Peyğamber Efendimiz şöyle bir dua yapqandır, sallallahu aleyhi ve sellem, Allahım, bizim içün Recep ve Şabannı hayırlı, mübarek eyle. Ve Ramazan ayına bizni qavuştır, dep dua ete edi. Yani bizler de aslında Peyğamberimizniñ bu duasını eteyik, eteyik, Allahtan bu aylarnıñ bereketli keçmesini tileyik. Ramazan ayına Allahu Teala bizlerni sağ-selâmet qavuştırsın. Elbette, bu künlerden ve gecelerden Bularnı sebep bilip özümizge bol-bol dua eteyik ve musulmanlarnıñ vaziyetiniñ deñişmesi içün bularnı bir sebep köreyik. Bu Allah'ın lutfunıñ daha çoq engenini biz ayttıq daa evel. İnşallah Allahu Teala'nıñ dualarını da qabul etkeni, bol-bol qabul etkeni vaqıtlardır bular. Bularnı ihmal etmeyik. Er daim biz namazdan soñ, her daim bizler dua etemiz, ellerimizi köterip. Dua merasimimizde bizim milliy dualarımızğa barğanımızda da ellerimizi köterip, namazdan soñ köterip yapamız. Amma bu gecelerde daha da böyle bir bu künge mahsus, bu gecelerniñ bereketine mahsus Ellerimizi köterip dua eteyik, musulmanlarnıñ vaziyetiniñ yahşığa deñişmesi içün dua eteyik. İnsanlarnıñ o nefret duyğusından, bir-birinden nefret duyğusından qutulmaları içün dua eteyik. Çünki bu kerçekten sıqıntılı bir vaziyet. İnsanlar bir-birinden nefret eteler, etken oldılar artıq bu zamanda, bu devirde. İşte o, zamanında caillik devrinde araplarnıñ farqlı-farqlı qabileler, plemenalar arasında olğan nefret dayın. E, şükürler olsun, Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Haq keldi, zulum veya aqsızlıq zail oldı, batıl oldı. Aqiqat bar ortada, kerçek din bar. Allahu Teala Quran yiberdi, peyğamber yiberdi. Kerçek, aqiqiy bilgiler ortada var eken, bizler o caillik devrindeki adetlerimizni ve işte bir-birimizge olğan munasebetlerimizni alıp baramaymız. Alıp barmamamız kerektir özümizni bu şekilde. Onıñ içün bizler musulmanların arasını tüzetmek kerekmiz. Bu bizim borcumızdır. Ebet, er kes özüne köre aqlı er daim. Er kes menim qatığım beyazdır dey, menim qatığım qaradır demez iç kimse bir vaqıt. Amma bu insanlıqqa yaraşmağan bir hususiyet. İnsannı insan yapqan bizim aramızda bir munasebet, biz qonuşa bilemiz. Oturıp añlaşa bilemiz, bir-birimizni bağışlaya bilemiz. Bir arağa kelip, işte mına cuma bizni topladı. Bir araya keldik bizler. Yoqsa bizler tek böyle turmaq içün, yan-yana turmaq içünmi keldik bu yerge? Yoq. Allahu Tealânıñ emrinde büyük ikmetler saqlı. Musulmanlar bir araya kelsin, ne dertleri varsa dertleşsin. Bir tek Allahqa episi beraber cemaatnen ibadet etsin dep bizge bu emirdir. Muhterem cemaatım, eki cümlenen sözümi bitirecem. Şu mevzu şu qadarına açılğan eken, hatırlatmaq istegenim kene de bir kere Bir emiyetli, bir müim bir husus. Peyğamberimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm buyura, Sizler iman etmegencez, yani tek olğan Allahqa, Onıñ peyğamberine, peyğamberlerine, meleklerine, kitaplarına, ahiret kününe, yani iman şartlarına, eger sizler iman etmeseñiz, cennetke kiralmazsıñız, dey. Cennetke yol qapalır. Sizler bir-biriñizni sevmegencez, Peyğamberimiz ayta, Sizler bir-biriñizni sevmegencez, kerçek manada iman etken olamazsıñız. Bu mümkün degildir. Musulmanlar, çünki Alla Taalâ dey, musulmanlar qardaştır. Musulmanlarnıñ bir-birinden nefret etmesi mümkün degildir. Musulmanlar bir-birini sevmek kerekler. Yani, musulmanların arasında nefret, nenavist degenimiz şey, olmamaq kerektir. Yañlıştır. Bizim imanımızğa tesiri bardır. Ne olursa olsun, epimiz farqlımız, amma o altıncı asırda yaşağan o cail araplarnıñ islâm dini kelmezden ögüne yaşağan o cail insanlarnıñ vaziyetine tüşmeyik. Çünki bizler 21-nci asırda yaşaymız. Allahu Teala bunıñ esabını sorar. Kesinliknen sorar. Allahu Teala cümlemizge birlik, mabetlik, öz ana topraqlarımızda hayırlı, bereketli ömürler yaşamaqlar qısmet etsin. Allahu Teala bizlerge er daim Quran-ı Kerimde de yaptığı dayın Keçmiş milletlerniñ vaziyetini bizge köstere-köstere, bizim ibret, bir ders çıqarmamıznı istegeni içün bizler de aslında tarihimizden ve bütün dünya tarihinden, İslâm tarihinden ders çıqarğan Ve başqa da aynı tırnavuçqa basmağan qullarından eylesin inşallah epimizni. Allahu Teala birlik beraberligimizni daim eylesin. Allahu Teala cümlemizge böyle qalabalıq bir cemaatnen er daim, er daim toplanmağa ibadet hanemizde qısmet eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim.